Dulà vâstu cussì di corse? A cjoli rosis par mê morose. Oh, ninin lui. E ce rosis compristu? Rosis. O ai capît, ma ce rosis? Sêstu cjoc? Rosis, po. E cussì Meni e Toni no si son capîts. Ma parcè? Parcè che chest, par furlan, al è un garoful. Ma e il garofano? Chel si clame sclopon. Tu âs di savê che par vie da li trasformazions de societât dal ultin secul, ven a stâi di cuant che si à tacât a no fâ plui i mistîrs tradizionâi, la scuele dal Stât talian e je deventade une robe par ducj, e la glesie e à tacât a fevelâ dome par talian. La lenghe taliane e à cjalcjât une vore su chê furlane. Il furlan si à jemplât di talianisims, ven a stâi di neologjisims che a datin une peraule taliane al furlan. Insumis, la peraule e je simpri chê taliane, ma e je stade piturade di furlan. E cussì, se o restìn simpri tal zardin, si à tacât a dismenteâ che lis primulis si clamin ancje pestelacs, o che i bucaneve a son lis campanelis. La societât dal consum e à fat pierdi une vore di lessic. Tal ort si à tacât a clamâ pisei i cesarons, mirtil lis cirniculis, fragulis lis trisculis o freulis, albicochis i armelins, susinis lis jespis, e vie indenant. E ancje il nemì numar un dal ort, ven a stâi il farc, al è deventât la talpe. In buteghe si à tacât a domandâ ricote par vê scuete, buro invezit di spongje, o come che si usave a dî tal Gurizan, buteri. Ancje il bussulot che al ten dentri il prodot si à tacât a clamâlu baratul. La mancjance di istruzion in lenghe furlane no à permetût a la plui part da int di imparâ a clamâ lis robis gnovis par furlan, fasintji crodi che il furlan al sedi un codiç puar. Parcè âstu di navigâ su internet cuant che tu puedis sgarfâ su internet? Verbs tant che burî fûr, pandi, inmaneâ, insuaçâ, si à di tornâ a imparâ a doprâju tes situazions dal dì di vuê. Âstu capît? Clâr! Brâf chel frut.